Un jour, il a commencé à s'exprimer, à débiter des conneries insensées, à s'en incendier les cordes vocales. Sans trop de mal, sa mécanique fout le bordel dans les têtes. Pourtant, on l'a idéalisé, le magnifie. Dans sa soirée, 88 touches, pas une de ratée. Des dîners mondains et de sang, 20 cordes coups plus tard, ce compte cercueil humain a su toucher mes cordes sensibles. Ce bobo de putain sait s'accorder sur mes rimes faciles, il assume toucher d'aussi loin soit-il. Blanche ou noire ? Qu'importe, son taf assume saisir. La force tranquille a fait valser les quilles et faire pleurer les jonquilles. Les demoiselles dansent, leurs hanches se balancent sur leurs belles ailes blanches, se cache un petit ange. Il exprime sa colère mieux que personne, il est drôle parfois, elles disent que ça fait son charme. Un peu maladroit, sa queue, elle, n'est pas très droite, mais ça ne l'empêche pas de faire kiffer les jolies jeunes femmes. Peut-être qu'un jour il se lâchera, qu'on le verra luire comme une luciole, son art s'ensuit. Petit Suisse se saoule au diapason, il suit son livre de partition, sa participation s'ensuit de croches, les rondes et les accords connaissent leur temps, et se décrochent un temps de leurs symboles. Quelques clés de sol, le fa s'entend au loin quand grésille celle du tempo. Quand il s'arrête, le glas sonne. Ce soir, mon petit pianiste n'en chantera plus personne. Tic, tac, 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 tic, tac. C'est agaçant. Moi, ce qui me dérange, c'est ton regard persistant. Écrit Charal, là, parce que t'as un peu de bave entre les crocs. Je fais honte à ma petite boule de poil quand je dis que t'es un chien. T'es croisé avec un lapin pour regarder les mineurs dans le train. T'as une douce odeur, celle de la libido, celle qui effraie les jeunes filles qui grimpent dans le métro. Oui, Jean-Pierre, oui, l'été il fait chaud. C'est pour ça que les femmes portent des petits hauts, des jupes courtes et qu'on voit notre peau. C'est le principe de la chaleur. Tu sais, pas celle qui fait fonctionner ton cerveau. Tu sais ce qui me rend triste aux zoo ? C'est qu'il n'y a pas d'homme derrière les barreaux. Il faudrait le faire avec un grand panneau. Men are trash. D'ailleurs, je voudrais te rappeler que si ce texte t'a dérangé, c'est que t'es peut-être concerné. Il était une fois une petite fille bleu ciel. Elle avait la tête dans les nuages et une peur bleue des grandes personnes toutes rouges. Elle avait les yeux gris souris. Sa bouche riait rarement, mais était souvent éclairée d'une lueur émeraude et, quand elle parlait, sa voix se teintait d'un jaune soleil. La petite fille bleu ciel vivait dans une grotte sépia. Il y faisait gris et sombre, mais les parois humides reflétaient les couleurs de la fillette si bien que la grotte n'était jamais pleine d'ombre. Elle passait ses journées à répéter l'alphabet. A noir, E blanc, I rouge, O vert, U bleu, voyelle. Il lui manquait les consonnes. Ce fut un jour vert de gris. La petite fille gris-souris eut un sourire de miel et un chemin au soleil l'attira hors de ses couleurs habituelles. Elle connaissait les voyelles. Elle partait maintenant chercher les consonnes. Elle fit un premier pas hors de la grotte et rencontra un bolide, ou plutôt un éclair livide dont la couleur était carotte. Le B fut sa première consonne, un B orange. Comme un beau ballon qu'on balancerait jusqu'à Bayonne pour balader de vallon en vallon. Un B couleur corail, couleur du couchant, un B saveur grenaille doux et ferme souvent. Un B bien attachant qu'elle décida de garder comme premier trophée. Elle fit un deuxième pas et rencontra un corbeau. Il n'était ni noir ni chocolat, il était couleur cœur de pavot. Un canari plutôt, un C couleur sari entre citron et soleil, un C douceur de miel comme sourire sur le sable. Au troisième pas, elle rencontra un dragon smaragdin aux nuances vert impérial. Il dressait les typhons et domptait les étoiles. Un dé comme une aile qui dirige les dieux, un dé couleur du ciel quand sur les feuilles il pleut. Le F fut vert pomme, incarné par le pommier lui-même. Il fuyait les fusils en faussant les fourmis. Il feignait la famine pour fournir ses beaux fruits. Il accueillait en sa verdure un oiseau gris qui grimpait en grognant. C'était un G, 7e lettre de l'alphabet qui se préservait du mauvais temps.
La petite fille bleu ciel les garda avec elle et dans sa poche commençait un arc-en-ciel. Puis vinrent le H, rouge sang, hirondelle au ventre tremblant, et le J, bleu cobalt, qui gisait sur le basalte où est-ce le K, le L, couleur rouille quand il pleut et quand il mouille. 3 belles consonnes qui annoncèrent un duo complémentaire, le M et le N, toujours ensemble, l'une muse et l'autre nymphe, l'une mûre et l'autre non, un couple nimbé d'un éclat néon, d'un bleu électrique qui nous amuse. Puis vint le P, rose poudré comme un pan endimanché, et le Q, gorge de pigeon, quasi grisé, quasi rosé, un mélange à l'unisson. La petite fille prit le R dans sa poche, un R impérial, d'un rouge vermillon, parfois cardinal, et un S, malachite, qui serpentait sur le sol, assassin des saisons. Elle le mit dans sa poche, il s'assagit dans son sein. La petite fille foula la terre et en récupéra le T. Entre l'ambre et l'ébène, il était terre d'ombre. Elle en fit terre de sienne. Enfin, vers le B, V, et le W, qui suivait souvent. Il volait vers le vent, elle les vit et les voulut. Enfin, elle découvrit le X, inconnu au bataillon, et souvent sauvage. Au bout du chemin, la petite fille comprit, c'était la fin du voyage. Le chemin tracé dessinait un demi-tour, un Z, zinzolin, couleur améthyste mais un peu amaigrie. Alors elle fit demi-tour et rentra dans sa grotte. Grisée par le voyage, elle la transforma en roulotte. Alors elle décida de prendre les lettres et d'en faire des essaims. Ainsi l'on vit les mots naître, mélange de couleurs et de dessins. Je fixe le plafond. Je me tourne 1 fois, 2 fois, 3 fois et j'ai froid. Alors je gribouille avec mon cerveau des formes colorées sans nuance dans l'obscurité de mes murs. Je compte les araignées dans mes chaussures. J'écris des trucs vagues. J'écris des trucs nets en forme de spirale que tout le monde voit flou. Alors je note des dunes. C'est comme compter le sable sans se prendre le grain sur un rocher plat. Je griffonne des mots bleus, des mots qu'on dit avec les yeux. J'envoie des lettres timbrées grâce à des machines intelligentes à des gens ignorants. Je rêve d'un solfège circassien, d'un orchestre fil acrobatique composé de 12 vieux larges, 5 altars, 2 contre-hautes et Monsieur Loyal avec une baguette magique. Mais je pense sans réfléchir. À des arbres sous terre qui auraient des racines aériennes pour ancrer les nuages. Je sillonne les mers, une blessure fragmentaire entre 2 glaciers coulés par la sueur des avions. Et j'en ai marre de devoir suivre des lézards à scooter, bronzant le code nucléaire, parce que Charlie danse un foxtrot sur son Alpha Delta Romeo. Oh, Roméo. J'imperméabiliserai mes joues avec des pluies de montgolfières gonflées comme des grenouilles. Et tu diras des gros mots, sans en connaître le sens. Parce que tu confonds toujours ta droite et ta gauche, et d'ailleurs, moi aussi. T'entendras des oiseaux se taire et des poissons s'envoler. C'est parce que le sel de la mer m'irrite les yeux que je vais enfin les fermer. Tu vois, à force de tourner sur soi-même, on voit la vie en jaune et on finit par prendre racine entre les courants d'air neutre qui chassent mes images vagues. Les mêmes qui fleurissent au printemps sur les parterres de la voisine, piétinés par des moutons qui m'ont enfin endormi.